Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, hnub no yog lub sij hawm zoo na, peb kuj tau tub tau nyab yom, yog li ntawd vam thiab cia siab rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua tuaj nrog kuv koom nyab tshiab na, tuaj nrog kuv koom nyab tshiab yom. Peb cov kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus kuj tuaj nplawg ntias li qhov nej pom ntawm no na. Ntias li qhov nej pom no, lub sij hawm no tab tom rau mov nruag kees no na, yuav khi nyab tshiab tes lawm na, khi nyab tshiab tes na. Peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws kuj tuaj coob tas zog tas zog li qhov nej pom ntawm no yom. Ua tib neeg nyob muaj peb zaug zoo na. Yog li ntawd lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm zoo thib ob ntawm peb ua tib neeg nyob, vim rau qhov tias sib yuav lawm ces yeej muaj kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tuaj koom coob coob tas zog tas zog li qhov nej pom no thiab. Ib lo zaum ntsuag kees li qhov nej pom ntawm no na. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm uas peb yuav khi tes rau nkauj nyab tshiab lawm yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab rau kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua los yog kuv phooj ywg nyob rau YouTube los mus tiv tam thiab los mus pab saib los yog tias pab txhawb nqa rau kuv Rwg Xeem Yaj thiab. Cov pem no yog cov laus na, cov laus ces yog ua plig khi tes rau nyab thiab tub nkawd na. Ob tug no na, nyab thiab tub na, lawv tias nkauj nyab tshiab, nyab tshiab, khi ob tug no tes na, lub sij hawm no. Nkauj nyab peb tag kis. Hnub no kuv thiab no tam sim kuv tsis thiab, kuv tsis thiab, tsis tub thiab nyab no kuv tsis thiab nws noog, kuv tsis thiab nws noog no kuv thiab no, plig tub plig ki plig niam plig txiv tam sim tsis thiab plig kub plig noog plig ntsaum plig txhuv, kuv tsis thiab plig kub tam sim hnub no. Tub thiab nyab no tam sim tawm los ua tij ua nkawm lawm mas hnub no kuv thiab no tam sim kuv thiab mob thiab tsaj thiab ntxhais thiab yau thiab kawm tub tam sim tam sim thiab tsoom yaj tsoom npua tam sim thiab mas tsoom ua tam sim thiab tsoom ua thiab qhua no tam sim thiab nws li zaj li pem tam sim thiab kev nim no kuv saib kuv tam sim ua thiab nim no thiab tau tas thiab tib si mus rau lwm tus tam sim no tib si no kom muaj tsis pom rau kub mus rau lwm tus thiab los mus. Hais dua qhov yus nyob dawb. Coj qhov tod los ua qhov ntawm khuam ntawd, qhov khuam ntawd yog kab xab muab noj tas qhov ntawd laib mas, qhov ntawd wb nte txog ntsab kab tes. Qhov tau tias qhov ntawd. Cov hnub no tsuas zoo, hnub no tsuas zoo, hnub no yog sem qhov ntawd xwb, cov ces tsis ua ntawd ces xav noj thaj siv mus li xwb tas. Kuv txawm no tiam sis kuv na, pib tes ces pib caij li. plig tib tiam sis yog nug plig tseem plig tib tiam sis thawj tsoom nqes tsoom no tiam sis hnub no taws los ua tib zoo ntawm no los nyob maj nrog tub tsoom nrog ntsis los nyob ib thiab kav ib txhis. Los tus tub kom vam tw tub nqes kom los kuv vaj kuv tsev os. Kom los rau tsoom nqes tsoom no tiam sis los nyob ua luag twj no no. Muaj qhov tod ces tau dab tsi, Ntawm no yog txiv na, txiv hauv tsev na, mob mob nyuam qhuav zoo na, mob nyuam qhuav zoo, ces puav li tus tub ho yuav nyab li qhov no na. Los tau niam tau txiv los tau txij tau nkawm los tau saum txaj saum chaw tiam sis los tus tub kom luag tub, los tus ntxhais kom luag ntxhi. Kom nyob cuaj luag sib ntees kom sib luag ntag no. Hnub no cov zoo hnub no no zoo tas hnub no yog hnub tias hnub no los tau ua txij ua nkawm mas niam zoo siab txiv zoo ntsws tiam sis niam muab qaib txiv muab npua tiam sis los nqe txiv muab npua tiam sis nqe txij los tau niam tau txiv tiam sis los tau txaj tau chaw lawm mas nws los nyob cuaj hnub sib ntees tsis luag sib luag lub siab los nce toj mus los nqe los nyob peb yeej los mob nyob tsis muaj ntuj ntag Tus tab tom khi tes tom no yog niam na, niam yug. Zoo tsis zoo kawg, nqa hlo tus qaib xwb, qaib khaws nkaus nyiaj ces neej ces yeej yuav khaws tau nyiaj li ntawd mus tas li na ho. Kuv saib tas kuv mam qhia koj no no. Nws muaj qhov zoo, muaj qhov tsis zoo. Ob tug no yog ob tug no na, luag hais mas yog tias ob tug no nws nrug li. Koj los yuav mus ua thoob ua qos no ces lawv luag yuav cem yus, tab sis qhov no tib txij zog no xwb ces tsis muaj dab tsi, tsis ntuj. Tus yuav tshev mas tus tom no. Twv, kuv tso rau koj twv. Tsis paub los? Tus no mas tseem khev tshaj tus nplaig. Koj saib os, qhov no yeej tsis xub tsis liab, qhov no yeej tsis ntuag. Zoo. Ntawd Nyiaj Keeb puas txwm ob tug no kaj lug. Saib ntawd Nyiaj Keeb puas txwm mas ob tug no, ob tsab ntaj, nkawd lub neej nyob qhov no. Yog tus no ntub ntxiab tsis kaj mas nej muaj teeb meem na. Tus no kaj lug lawm ces tso siab lug. Qhov no lawv saib ntawv Nyiaj Keeb puas txwm no. Zoo kawg. Yog tias khub niam txiv twg yog lawv cov paub paub saib, koj saib tus no to lub qhov thiab sub liab ploog lawm ces nkawd mus ua neej ces muaj teeb meem xwb li lawm. Ob tug no muab qhov twg los? Cas los koj nrhiav thiab kuv muab qhov twg los ho muaj ob niag no thiab mas. Paub tus no xwb. Ob tug no ne nyob qhov twg thiab no? Qhov no yog qhov twg? Nyob qhov twg? Muab hauv ko los ntag. Tab sis ob tug no yog qhov twg thiab? Yog koj paub li no lawv thov koj saib, koj saib ob tug no na. Ho yog koj xav noj nqaij mus mej koob mas saib ob tug no mas kawg tau ua xwb. Tsis mus pem ces yuav li hov. Qhov no.